Ngaˇ tawˍ la ve. A kawˉ nawˬ a ma ca te la ve le. Yaꞈ nyi ngaˇ tawˍ la ve ma. Ha la mehˍ, ha la mehˍ, a shu ngaˇ tawˍ jaˇ g'aˇ k'o lehˬ. Ngaˇ baꞈ tuˉ k'ai jaˇ, ngaˇ mehˆ nyi k'ai jaˇ mehˍ, chi teˇ law k'a. G'a maˇ g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ le. Maˇ ca shuˍ ve k'oˆ ve cawˬ. Nawˬ ve awˬ chehˇ kawˆ taˇ kawˆ keu a. Laˇ hoꞈ yaˇ g'aˇ g'a yuˬ ve tiˉ mehˆ g'a yuˬ ve k'o, hk'e te kaˇ te mehˆ k'awꞈ nyi nyi te a te law. Yaꞈ nyi ngaˇ ca ve g'a jaˇ mehˍ. Pa pu a pa caˇ maˇ suhˍ. Pa caˇ ce pa pu k'awꞈ k'oˆ pa caˇ kaꞈ. Pa caˇ ce mehˍ, pa caˇ, pa caˇ. Teˇ hkeh g'a k'oˆ leh nawˬ k'o, suh k'o ngaˇ vaꞈ g'uiˇ, ngaˇ vaꞈ g'uiˇ. Ngaˇ vaꞈ g'uiˇ hpehꞈ ce le. Kawˆ taˍ mehˍ, suh keu na. Mehˍ a mehˍ naˍ k'oˆ ce le. Chi teˇ lawˬ, oˇ paˉ teˇ lawˬ tcuhˉ leh pawˍ a. K'oˆ yaꞈ nyi nawˬ ngaˇ chi hk'e ma g'a oˬ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ. Hk'e to nawˬ ngaˇ tawꞈ e ngaˇ kaꞈ a yaˇ yaˇ iˉ kaˆ teˇ maˇ fiˍ fiˍ hk'e ma ma g'a ve a. Ngaˇ tawꞈ te te yawˇ, yawˇ oˇ teˇ pawˆ g'a hk'e mehˍ yaˇ maˇ g'a caˇ oˇ teˇ pawˆ. Maˇ caˇ caˇ te leh yehˬ k'o ngaˬ k'oˆ cawˬ k'awꞈ hk'a dehꞈ te g'a leh k'o. Nyi tuˬ ve yaꞈ k'o nyi a k'o na e ve yoˬ. Nyi a nyi la. Caˬ laˬ maˇ caˇ k'oˆ ve ce hpehꞈ ve yaꞈ. Kiˇ laˇ, kiˇ laˇ maˇ te kiˇ laˇ k'oˆ le k'oˆ nawˬ meh. A shuˍ k'a ca henˇ laˇ ve kiˇ laˇ. Kiˇ laˇ k'oˆ ve yuˬ bvuhꞈ k'oˆ ve awˬ shu. Kiˇ laˇ chaw maˇ k'oˆ. Maˇ k'oˆ ve leh. Kiˇ laˇ chaw k'oˆ ma. Maˇ heˆ nawˬ chi maˇ hk'ehˇ maˇ hpeꞈ k'o shehˆ geuˆ jaˇ ve yaˇ. Ngaˬ miˇ nyi. Maˇ heˆ maˇ heˆ awˬ hawˉ hk'a dehꞈ g'a hpeꞈ baˬ k'ai pfuhˇ. Shehˆ geuˆ jaˇ ve k'o ve. Nawˬ teˇ moˍ ngaˇ hpeꞈ maˇ chi law. Baˬ laˇ hk'e le maˇ heˆ law, baˬ laˇ chi jaˇ baˬ laˇ teˇ moˍ. Baˬ laˇ miˇ ma te a ve ceˇ. Ngaˬ hui laˇ hu a lehˇ laˇ. Ngaˬ hui a lehˇ te ve. Baˬ laˇ, baˬ laˇ miˇ ma te a ceˇ ceˇ nyi. Hpehꞈ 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 ve heˆ. Taˍ lo a lo lo taˇ yuˬ jaw piˇ a shuˍ caˇ k'o a shuˍ va yoˬ. Saˍ laꞈ suh teˇ g'aˇ nawˬ nyi a hk'a peuˬ caˇ peuˬ a peuˬ chehˇ, yawˇ ngaˇ caˬ ceˇ caˇ ceˇ. Nawˬ nyi a vaꞈ shaˍ piˍ a hk'e caˇ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ bvuhˆ jaˇ mehˍ. Dawˇ maˇ tawˆ ngaˬ kaꞈ. Maˇ caˇ ha. Yoˬ. Lo k'ai leh, awˬ chaw aˉ htaw awˬ chaw teh ve a. Oˇ teˇ hk'aˇ aˉ htaw aˉ htaw. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ naˍ teh dawˇ k'oˆ ve lo. Hk'e te nyi nyi, oˇ nyi oˇ teˇ hk'aˇ a. Nawˬ ce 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 chaw teh ve law lo hk'e leh, aˉ htaw. Nawˬ pfuhˍ ve aˉ htaw ce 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 ce. Chaw paˇ laˬ, chaw paˇ te k'ai juˇ laˬ. Leh chaw yuˬ a lo yuˬ a hk'e te shawˆ oˇ htaꞈ laˇ. Tuˬ nyi chaw kaꞈ leh nyi. Liˇ ce nawˬ oˇ ce laˇ. Chaw paˇ hpawˇ yaꞈ lo htaꞈ laˇ. Chaw yaꞈ hk'e te htaꞈ laˇ. กีฬา กีฬา ce กีฬา กีฬา k'o กีฬา naˍ กีฬา naˍ maˇ shiˍ mehˍ. A lo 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 lo. Yaꞈ htaˇ, awˬ htaˇ teˇ pawˆ kawˆ ngaˇ shaˍ k'awꞈ caˇ ve hk'e k'awꞈ te ve law mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ shuꞈ maˇ shuˍ daꞈ hehꞈ. A lehˉ maˬ te ve maˇ shuˍ daꞈ leh, yaꞈ nyi a lehˉ maˬ ve kuiˬ meuˇ te ve ceˇ mehˍ. A lehˉ cawˬ hkui suhˍ nyiˇ maˇ kuiˬ k'awꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˇ shaˍ teˇ cawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, hkui teˇ maˬ kaˇ. A piˍ, nawˬ hk'e mui ka te ve law. Oˇ, to hk'e te ca ca maˇ gaˬ mehˍ nawˬ hpehꞈ jaˇ laˇ. Oˇ, k'awꞈ jaˇ k'awꞈ jaˇ k'awꞈ jaˇ. A lehˉ kaˇ te. Chi mehˍ ngaˇ shehˉ k'oˍ, ngaˇ shehˉ k'oˍ cawˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ ve. Pa shehˍ ve, maˇ yuˬ hk'aw te k'o te la ve. Yaꞈ htaˇ ngaˇ uiˍ teˇ hkeh chaw geh laˇ ve kaꞈ, chaw hk'aw cawˬ ve chaw keu ngaˇ, ngaˇ e k'o tawˆ e ve mehˍ uiˍ ceh k'aˉ taˍ ve chaw. A lehˬ shaˍ laˇ. Nyi chaw hk'e, chaw teˇ hk'aˇ k'awꞈ ve, chaw teˇ loꞈ e k'o, ngaˇ chi k'o tawˆ e ve laˇ nehˬ chaw, chi k'o maˇ hui ngaˬ hui awˬ uiˍ maˇ heˆ k'o. Naˍ paw hpawˇ kuiˬ ve nyi. Awˬ ceuˬ kuiˬ maˇ mui. Teˇ pawˆ hk'a geh keu naˍ mawˬ hk'a jehˇ la vaˬ nawˬ. Oˇ nyi, oˇ nyi, oˇ nyi teˇ hk'aˇ, oˇ teˇ hk'aˇ. Awˬ chaw teˇ hk'aˇ yuˬ ceh. Teˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ baˬ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ oˇ nyi oˇ hko hoˆ a kaꞈ htaˇ. Oˇ, maˇ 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 maˇ. Teˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ a nyi. Nyi a k'awꞈ keu ve. Oˇ nyi shaˍ laꞈ, oˇ shaˍ laꞈ mvuhˇ keu vaˬ. Nawˬ a gu laˇ k'oˆ yaꞈ. Eˬ, mvuhˇ kaꞈ cawˬ. A, htoˆ kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ. Paw taw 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 taw. Kaˇ laˇ awˬ tsuhˇ te k'o naˍ paˇ hpawˇ maˇ ca maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ca hui coˇ naˍ paˇ hpawˇ hk'e daˇ maˇ ca. Ngaˬ naˍ paˇ hpawˇ maˇ ca vaˬ peˇ lo. Paw htawˇ chehˇ ngaˇ shaˍ teˇ mvuhˇ hk'oˆ kaꞈ naˍ paˇ hpawˇ teˇ teˇ. A lo yaꞈ nyi coˇ ngaˇ shaˍ mehˍ ve maˇ heˆ law, naˍ paˇ hpawˇ mehˍ ve law. Aˉ htaw maˇ yehˇ ve mehˍ peˇ. G'a te a laˇ k'o. Oˇ, htawˇ nyi sheˍ. Teˇ pawˆ baˬ laˇ k'awꞈ peuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'e te nyi. Yaꞈ hk'aˇ naˍ paˇ hpawˇ kuiˬ coˇ baˬ laˇ leh, hk'a ciˇ baˬ laˇ. Aˉ piˍ a mehˍ hk'a ciˇ keu nawˬ meh yehˬ shu hk'a peuˬ cawˬ keu. Oˇ, a lo lo hk'a dehꞈ dehꞈ yuˬ hehˉ mehˍ hpehꞈ jaˇ k'o, nawˬ hui caˇ ve nawˬ hui a cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'o aˉ hpeꞈ teꞈ kaꞈ cawˇ lawˬ e te. Chi ma ma taˇ te, chi ma te oˇ hk'a cawˬ hk'a peuˬ keu ve. Ngaˇ tawˍ e. Oˇ, shehˆ lonˉ k'o gaˬ ve. Ngaˇ tawˍ e ve teˇ yaꞈ chi yoˬ aˉ hk'e, oˇ teꞈ maˇ k'e k'o hk'a hk'a maˇ cawˬ chi ma k'awꞈ keu, oˇ hk'e te ve ngaˬ hui a shuˍ htaˇ yaꞈ. Shaˍ laꞈ awˬ cawˬ shaˍ shaˍ k'ai leuˆ caˉ peuˬ piˇ ceh teˇ g'aˇ. Mehˬ haˉ le shaˍ laꞈ, oˇ paˆ hk'e teˇ yuˬ taˉ te. Mehˬ ve yoˬ. A lo hk'a dehꞈ dehꞈ yoˬ mehˬ. Nuˇ nawˬ na ve chaw hawˉ k'awꞈ gu piˍ laˇ. Ha. Yaꞈ nyi pa kehˬ g'a lo le. Mawˬ teˇ teˇ oˇ hawˉ lo teˇ hkui hkui taˇ sheˍ. Hk'aˬ teˇ maˬ te te chi teˇ maˬ te a. Kaꞈ chiˉ g'a keu ve. A lo mehˬ jaˇ. A lehˉ maˬ, a lehˉ maˬ ngaˇ shaˍ te ve yaꞈ nyi. A lehˬ hk'a naˍ naˍ paˇ pawˇ mehˬ naˍ, taˇ ma teˇ ceuˬ hkuiˉ naˍ. Daꞈ k'aˉ lo k'awꞈ keu ve. Nyi nyi iˉ kaˆ uiˍ cawˬ ve. K'aˉ lo awˬ hk'oˆ hk'e te hoˆ a ve. A shu teˇ maˬ laˇ ve naˍ. A ca hiˇ laˇ ve. Laˇ daꞈ miˇ a. Hiˇ tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ nyi shaˍ ma kawˇ ngaˇ ca tawˍ la leh iˉ kaˆ kaꞈ piˍ ve. Heh tehꞈ baˬ ve. Mehˬ jaˇ-oˬ, naˇ liꞈ paˇ-oˬ. Ha te piˇ laˬ mehˬ. A meuꞈ teˇ, te tiˇ a meuꞈ teˇ hkeh iˉ k'awꞈ keu k'ai hpehꞈ ve a. Mehˬ jaˇ k'o, iˉ kaˆ teˇ teˇ k'ai la mehˬ nawˬ. Nawˬ caˇ maˇ shiˍ k'ai la ve baˬ. Caˇ maˇ shiˍ k'o, iˉ liꞈ teˇ meuꞈ baˬ. Teˇ hkeh buˬ chehˇ la. Teˇ hkeh hk'a maˇ gaˬ. Lawˬ yoˬ mehˬ. อธิษฐานก่อนนะ อธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดา พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสอยู่ร่วมกันสามัคคีธรรม ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารที่พระองค์ประทานให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดชำระอาหารมื้อนี้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีกำลังในการติดตามและปฏิบัติรับใช้พระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า เหนือสิ่งอื่นใด ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดให้การสามัคคีธรรมในครั้งนี้เป็นเหตุให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรักซึ่งกันและกันด้วยเช่นเดียวกัน พระบิดาเจ้าข้า เราขอน้อมรับอาหารนี้ด้วยใจขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน กินเยอะๆ เอานี่ เอานี่ กินแล้ว กินแล้ว Ca teˇ oˇ yawˇ kaꞈ teˇ hkeh te teh pehˇ chehˇ. Ngaˇ daꞈ ngaˇ shaˍ oˇ yoˬ teh pehˇ nawˬ pa. Mawˬ g'awˬ chaw nyi ma hk'e te. Mehˬ hk'e te teh pehˇ. มีหมู มีปลาเยอะๆ K'o k'o, a hk'e maˇ ngaˇ le. Ngaˇ lawˬ k'o. Yawˇ nyi k'o k'o. A g'awˇ k'o meuˬ teˇ hkeh teˇ hkeh. A kawˇ maˇ te leh g'a jaˇ law te. Pa kehˬ yehˇ kaꞈ g'a jaˇ law vaˬ. Teˇ hkeh hpehˇ yoˬ mehˬ ve teˇ teˇ. Laˬ paˇ hpawˇ, laˬ paˇ hpawˇ. Ngaˬ mehˆ nyi a kehˉ le. G'uˇ saꞈ le. แม่ไป แม่นั่งก็ได้อะ นั่งก็ไปไหน นั่งยึดเสื้อยึดผ้าอะ เหรอ ไปเอาอีกไหม นั่งยึดเสื้อยึดผ้าเลยอะ แม่ไม่ไปต่อ เราจะนั่งรอ แม่นี่ช่วยทำกับข้าวนี่ไง ไม่ นู่นนะ ที่ขาคนเดียวแล้ว Laˇ awˬ ma k'oˆ chi neˇ ve kaꞈ yuˬ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ ve g'a tuˬ kaꞈ. Chi k'o a cawˬ le. Teˇ law pa te caˇ ve le. Law ma te caˇ ve. Yaꞈ nyi te caˇ ve chi kaꞈ, oˇ hto. Chi ve yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ kaˬ te leh hk'e te leh te laꞈ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ ve k'oˆ k'o le, awˬ hk'e hk'e te g'a ve, la nyiˇ